Nungsira Veselina sing Ubay bin Khalfna Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam bu Ki Kibugiwari Sipuna Kaminasi Hizran Mamangda Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam da Ubay bin Khalfna Hairami Aina Sagola Mathagli Masida Tonglaga Nangbo Hatkani Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam na Nongma Mahangonda so haiki Allah na Thawzan Tawbirabadi Aina Nangbo Hatkani Uhud Kilan from the Ubay bin Khalfna Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam bu Kochen Chenduna Thirami Amasung Mahagna Hairami Karigumba Ngasi bu Hat Bangam Hudrabadi Ai Soidna Kudong Thiba Fanglagani Maramasidagi Mahagna Hazrat Ki Mathakta Lan Tasinava Thawrang Tawraki Madubu Uraga Sahabi Singna Thablingaida Loisillage Khanki Maduda Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam na Haibiki Ngaiko Yosilakisano Mahanga Naksilaglaba Matamda Huzur Akada Sallallahu Alaihi Wasallam na Sahabi Amagi Makutagi Ta Ama Lauraga Lang Kiba Matamda Mangakta Kazik Tang Khet Kirame Kazik Tang Khet Kiba Adu Fawbada Saina Kol Khang Bangam Draduna Sagol Dagi Kayarag Hanna Wanthabagaloinana Tuna Yang na Chen Kiduna Makoy Gilan Mi Singi Marakta Yaw Kirame Mahagna Koilau Laurami Khudagi Kasam Muhammad Naibu Hale Madu Taraga Mahakilanmi Kafir Sing Aduna Yamna Sokte Karisu Waningai Leite Haina Mahaki Thamoi Fatharami Adumak Oirabasu Mahagna Hairami Muhammad Namakada Ibu Hatkani Haiki Aduna Khudagi Kasam Mahagna Matin Kakta Sichillaklabasu Ai Soidana Siragani Zaina Koladu Khang Bangam Laktraduna Mahagna Sasan Kongbum Konglami Madu Targa Lanfam Madu the Tonali Yaukiba Abu Sufyan Mahaku Kazik Katang Sokiba Sida Asukana Lauba Linda Bandaba Haina Ikaiba Biki Ubay bin Khalfna Kumlaki Ayu Sok Halak Libasi Kanana Nonang Kangbra Masi Muhammad Nani Lat Amasung Uza Haibadi Bud Anigi Mamingni Masigi Kasam Chaduna Hairibani Masigi Saina Kolasi Arab Kimi Kuding Makti Yentoklabasu Loina Sigani Muhammad Namakada Layringaida Aibu Hatkani Haikiba Adudagi Hauna Aina Kanglabani Muhammad Ki Kutta Ai Soidina Siragani Ai Mahangondagi Nathopangam Laroi Haibasi Matau Asumna Mahak Makayo Gadabano Mawalinga the Lambida Siki Nungsira Vesilina Sing Ekoi Musalman Singi Masi Ngamkai Laitana Ikai Bamasung Nasiat Oibu Wafamni Madudi Islam Yeknava Kafir Mahagnadi Hazrati Bungo Sallallahu Alaihi Wasallam Gi Sanayatang Mahapu Hatkani Haiki Badu Fawda Ching Nabalaikide Tazaki Toigumasung Ekoi na Hazrat Sallallahu Alaihi Wasallam Bu Asing Banabini Haina Tazarba Amasung Huzur Giyatang Pumnamak Achumbani Aduga Huzur Bunungsi Amasung Mahaki Ummatni Haibigi Chawjaba Fanglaba Ikoina Mahaki Sanayatang Kayana Amal Tauribaki Aza Pangani Haina Takpiram Lava Tabuk Singadubu Ikoina Kiduna Kayayamna Tadoglabage Wafam Masimi Pum Kuding Magna Masa Masada Kanta Duna Yangpam Toki Kanada Kariyamuk Haikigani Hazrat Ibne Hazarna Zawazir Lairikta Firawan Galoina Karun Gimim Suiri Hasargi Maidanda Makoi Galoin Hangani Haibigi Maramdi Ayamba Matam the Makoi Sing Asigi Maramchat Setpadagi Namas Tadoki Kariguma Mal Dawladiam Maramdagi Namas Tadok Poirabadi Karun Galoinagani Kariguma Sasan Pipe Maramdagi Namas Tadok Po Oiragana Firawan Galoinagani Kariguma Service Taubu Maramdagi Namas Tadok Poirabadi Hamanga Amasung Karbar Taubu Maramdagi Namaz Thadokpa Oiragana Ubay bin Khalf Kaloin Hangani Nungsira Veselina Sing Allah Hamsung Mahaki Nungsib Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Gi Apam Punsi Silenaba Kanapanaminasi